Okondedwa, beloved Bana Misuku, Atiye Luangwa, Sabtie Mwandisi, kuno kwa Senior Chief Mwene Misuku, mose nchini zikumwenererani. Mafumu anandi bali apa valisha vitu achiuta mtumbikani mose. Ine ni wakukondwa chomene kuno sikuyamba kubwera, koma ulendo uno ngati president nakondwa kwambiri chifukwa mwandilandira bwino. Ndipo ndikuona kuti inu Malawi Congress Party mmaikonda, Chakwera mumamkonda, Kezzie Msukwa mmamkonda. Ndiye kuti Kezzie ndi makansala wathu awiri vakukwera vari ndi Chakwera uwo yewo chomene boma lija lyapita lija ulendo uwo, chifukwa tu mmene mumandisankha 2020 kuti ndikhale mtsogoleri wanu wokutumikirani, kudali mavuto ambirimbiri. Angakhale anthu achalubino samatetezedwa, amangophedwa. Lero tuwamangira nyumba. Achinyamata ambiri ngakhale okhoza bwino sukulu kuno kumpoto, chifukwa cha quota system tsogolo lawo limaphedwa. Lero quota system tidachotsa. Tikhoza kunena zinthu zambiri, koma monga ndinanenera pa boma pa Chitipa, ndinanena kuti kuno chifukwa mmakonda ulimi kuno, mmalima khofi, mmalima mitengo yosiyanasiyana, apa ndikuona nthochi. Inu mukhoza kumvetsa kuti ukabzala mtengo wa zipatso, zipatso zake simudya tsiku lomwelo ayi, pamatenga nthawi. Ndipo chitukuko chimene tili kuchita kuno ndi zitukuko zokhalitsa, zolimba, zotenga nthawi, koma ubwino wake udzakhala mpaka kalekale, vana vathu na adzukulu vathu adzauona. Ndipo tili kuchita izi mwadaladala pozindikira kuti inu ngakhale alimi a khofi kuno nthawi zina amangolandidwa mtengo wake weniweni wosauona, anthu osalemera kwenikweni nthawi zambiri, ngakhale kuti apezenso phindu losakhala bwino, koma dziko lonse lapansi limakonda khofi wakuno. Ndipo ndifuna inu mudziwe kuti tikuthandizani monga tathandizira alimi, kuti alimi akhale ndi ngongole za NEEF, akhale ndi ngongole zosiyanasiyana, chifukwa dziko lino ife takukonzerani zakuti chakudya chizipezeka ndi kufikira aliyense, komanso zintchito zizipezeka ndi kufikira aliyense. Nchifukwa yake tati tizipereka ndalama zosiyanasiyana chonchi. Popeza tinali ndi mavuto, timapereka mtukula pa khomo, ndipo sitisiya chifukwa tikudziwa kuti ambiri mkadavutika. Komanso tifuna ndalama zichulukitsidwe, tikhale ndi zikhwaya zathu zathu, anthu olemera, mabilioneya wathu wathu wochita kulenga mwadaladala. Nchifukwa mmanifesto yathu tayika zinthu zimene zikhoza kuthandizira aliyense. Achinyamata apeze mpamba woti achite mabizinesi awo bwinobwino, ndipo mwadaladala tipereka 1 million kwacha kwa achinyamata ndi azimayi 1 million kuti nawonso bizinesi yawo ipite patsogolo. Komanso kuti tipereke mwadaladala chimene tikutchula 10-10 challenge, kuti 10 million kwacha ziperekedwe kwa anthu 10,000, bizinesi zawo zimene zili zikuluzikulu pang'ono zikhale zikuluzikulu pakulu. Ndiye kuti tikhala ndi zikhwaya kwathu konkuno, komanso vana vanu aja akabadwa tiwapatsenso Tsogolo Account, kuti 500,000 kwacha ikhale invested, kuyika mu akaunti ya mwana ameneyo, koma ichulukitsidwa mpaka na zaka 18. Pokwana zaka 18, mwana amene uja ni millionaire kale. Ndiye kuti tikatere tathana ndi umphawi ku Malawi, chifukwa tikuchita dala kuti zinthu zonse zikhale bwino, tsogolo likhale bwino, masomphenya wathu a 2063 akwaniritsidwe mokomera aliyense. Tayika magetsi kwina kulikonseko. Kale magetsi ku Malawi kuno, ine nsanakhale president, musanandisankhe 2020, anali wofikira anthu pafupifupi 11%, mwina nika ka point kake, tingonena kuti 12%. Koma kuyamba nthawi imene ija mpaka lero zafika 25%. Zaka zonse kumbuyo konseku 12%, koma in 5 years tachulukitsa kufika pa 25. Tifuna kuti pa 2030 ikhale 75. Tifuna dziko lonse, achinyamata, atsikana, azimayi amene mmachita mabizinesi ofuna magetsi, aliyense akhale nawo. Tamanga sukulu zambirimbiri kwina nkonkuno. Tikufuna kuti zimenezo zithandizire aliyense. Chimene takhala tikuchitachi ndi kuthirira mtengo wa zipatso uja, kuti zipatso zake mudzadye kutsogoloku. Ndiye mkalola kuti wena pa 16 September apa, mwezi wa mawa, adule mtengo umenewu, zipatso zake simuziona, chifukwa maziko tayalawa timathirira mtengo wa zipatso, kuti aliyense wa ife tsopano tikhoza kunjoya bwinobwino. Mwapulika bati? Ah, Chiuta mtumbikeni mose. Wosayiwala 16 September, chongi tambala wakuda, chizindikiro chake vadi, wosaphonya vadi. Nanga simwakondwera ni Vitumbiko Mumba? Mwakondwa ndino angati? Mwakondwera kuti mnyamata akuyimirira achinyamata wonse kumpoto, pakati, ngakhalenso kumwera? Ndiye kuti dzikoli tiliuyendetsa ndondomeko yakuti lithandize aliyense. Zikomo kwambiri chifukwa cha kutchereza kwanu. Ambuye akudalitseni. Zikomo.